Kurumjari, ISTV ki Manipuri pau miyang tabiri ba pumna makpo taram noksari hauzik ahanbada maroiba pausing. Guru Mayum Jiteswar yauna miyoi manga security force na phakraga chathakiba aronba mihat CBI natraga SIT na thigathanaba mafam kayada khongjang jangsin khre. Independence Day thoram gi mangoina na district police singna kanbe saksal thorang lokhatle. Ade Imphal manungi maru oiba lambi gi mafam kayada mari lenaba department na yeng changba watpadagi nongma nongma gi phibam soksilakle. Hojik mapong ipa pau pizari. Hoki ba ing lising ani tara amadi lising ani tara mathoida khwai nagamapal singjubung leirakta laiba Guru Mayum Jiteswar alias GM Changjau alias Gypsy Dimapur laiba yum amadagi Assam Rifles amadi NSCN IM ni singnabe singna pharaga hatkhiba amadi Sagolben thangjam leiraktagi thangjam Satish Tera sayangdagi RK Ranel alias Roshan Langol Laimenaidagi Thaunokjam Prem Thangmaiben Khomdram Selungba lekaidagi Hizam Naubi makhoi sing asibu baragi yumdagi Indian Army gi 3 Corps Intelligence amadi Surveillance Unit na pharaga hatkhiba asi langla langjil puthoktuna mihat asida senaba miyoi sing ain gi ebachairak piyu haiduna ngasi Khoyathong Bazar da JC amadi Working Group of Maira Paibi Movement sinduna miyam gi oiba wakat mifam ama phamkhre. Wakan mifamad da saruk yakibi poirai lemerol Maira Paibi apunba Manipur ki President Longjam Memchau bina Guru Mayum Jiteswar alias GM Changjau alias Gypsy amade Thangjam Satish ki asiba haksang sinagadabani makhoi manga gi aronba mihat government na CBI natraga SIT semduna sinagadabani. Mihat asida senariba Indian Army ki 3 Corps Intelligence Surveillance Unit sing athuba matamda ain gi ebachairak pigadabani. Armed Forces Special Powers Act amadi amuba ain sing muthat kadabani. State government na central government ta aronba mihat asigi wayel puthokna bataksin gadabani. Karigumba mihat asida senariba miyoi sing ain gi ebachairak pidrabadi tongan tongan ba khongjang kaya changsilagani haina phongdokhi. Bina kota pihiba jaban achumbado adu makoina hat pani haibado adu phongdo khamna mihat pado makoina bosan bai yaroi akoi gi Bharat Sarkar Prime Minister adu Home Minister amadi koi station da lariba akoi gi Chief Minister da akoi miyamna JC amadi pore lemaron Working Group of Maira Paibi Movement na hanmelai tana kholau goloi na akoi mangonda Bihat pa thuba matam da ain ga loina na dandi pina na ba khongjang che lepalai ta jangchan ga ni aro ponjitam Kumbi Bazar da sumiyam na wakat khongjang sangsinki JSC Kumbi le sangdok mamang lekai apunba nupi lob news Kumbi apunba nupi lob KDU KYC na puna sinura sathakiba khongjang aduna aronba mihat ta hat khrabasingi hakjang sinau makoigi achumba wayel PU Manipur dagi Armed Forces Special Powers Act lokthokadabani maral laiba army sing jairak PU haina dabi tawki Khongjang jangsin bada saruk yakibi ima amana lamdam asida army na pharaga hatkhiba miyoi masing thingamdre makhoibu kari maramgi hatlibano khangandana thamkiba kayani makhoigi manungda Jiteswar yauna miyoi mangagi achumba wayel phangdana lairiba asi phanganna ba khongjang asi jangsin bani haike lepak sida thogli ba haina thanana phare kulle maram karino khangdana manghan ba kadai da karum da lai khang hekta ai koi bu acham ba mi oi ro karino magi maran karino su khang ta aga tau ba su leita ba asigumba awana tarba sing asona na bu tu hatpir ba sigumba mayam sigi khallaga koina apun loina mifam masi phamjaban Thasigi taram manga da pangthokadoriba Independence Day thoram asoi angam yaudana ba district police singna akan masaksal thorang lokhatle tongan ba lalaurup singna thoram asi boycott tawbaga loinana numit asida general strike laukthokibedagi ahen masaksal thorang asi lokhatpani Imphal East amadi West district ki oina hanadagi hena saksal thorang lokhatle lambi da satpa gari sing sector ba chingna ba mafam singda thiba humbagi thabak sathari Bisnupur commando amadi Bisnupur police na sungasi Bisnupur ward number Nepal mapal amadi taramathoida combing operation chathakre mifami pundi yaukide Thobal Police Commando gi OC Sadananda Women Police Station gi OCS Kiran Balana lusingduna Wangjing Bazar da ngasi numidang wairam thiba humbagi thabak chathaki Additional SP Sasidananda Soibam gi mijeng makhata chathaki ba thiba humba aduda miyoi sanirom verification chathaki miyoi taruk masagi chapcha ba saktak che puthokpang amdabadagi makhata na khangdok na ba Thobal Police Station da sinakre
नंबोल बाजार दसु एडिशनल एसपी ऑपरेशन के एसएस मनिहार की मखादा कमांडो ओसी बिष्णुपुर बी लुंथंग वाईफाई गलोइनना जेके राइफल्स माइबम पोस्ट के मेजर सनी यावना थीबा हुंबगी थबक चथकी मदुदा मियोई चामरी हुंबुद्रा वेरिफिकेशन तौखी मियोई 15 मसागी सक्ताक से पुथोकपा ngamdabadagi नंबोल पुलिस स्टेशन दा सिनकी इम्फाल मनुंगी मरु ओइबा लंबी की मफम कयादा मरी लेनब डिपार्टमेंट मियंग संग वाटपदगी नोंग नोंगमगी फिवम सोक्सिलकले लैंगाक असिगी वर्क्स मिनिस्टर ना चाही असिगी चटकिबा मार्च था असिगी ममांगदा मणिपुर की मरु ओइबा लंबी सिंग सिसित नालहनगनी हाइना मीडिया दा फोंदोकपा लैख्रबसु हाइदोकिबा वाफम अदुगा हौजिक लैरिबा लंबी की फिवम ग यंगनाबदा चाउन खेनबा लैरे मियाम लंबी सेम्पीदे हाइना लंबी तिंगबगी खोंजंग संसिनबदगी ऑफिशियल अमदी कॉन्ट्रैक्टर मसाना लंबी सेमलगनी हाइना थाजबा पिखिबा सगोलबन लंबीदगी तिदिम लंबी फाउनरिबा लुक्राम लेरक लंबी असि ngasi फावबा कोइलास थादुना लंबी सेम्पीदबदगी नहोनना लंबी असिगी फिबम सोक्सन बहौरकले अमरोमदा इम्फाल जिरी लंबीगी मोइरांग लेरक अमदी मैनो लेरक अनिगी मरक्ता लैरिबा लंबीगी सरुक असि मतम खरगी ममांगदा पोट होल मेनखिबा अदु ngasi अमुक मफम कयादा कायरकपदगी चथोक ससिंदा खुदोंग चादबा मायोकना हल्ले अमरोमदा इम्फाल गी लंबी सिंगी मनुंगदा यामना मरु ओइबा लंबी अमा ओइरिबा रिम्स रोड असिगी मफम कयादा पोट होल कया लैबदगी चथोक ससिंदा खुदोंग चाहनरे अनाबा मियोय कया फावबा पुरिबा रिम्स हॉस्पिटल यावना प्राइवेट हॉस्पिटल अमदी क्लिनिक कया लैरिबा मफम असिदा चथोक ससिन तौगदौरिबा रिम्स लंबी असि समजिनबिदबदगी नोंग नोंगगी फिबम सोक्सिलकले मसिना लंबी असिदा अनाबा पुरकपा अमदी मिसम मियामदा खुदोंग चादबा कया मायोकनबा हेनगलकले लम्फेल थमोबनगी लंबी सेमनबा 2013-14 की वर्क प्रोग्राम अप्रूव तौदना वर्क ऑर्डर पीख्रब लंबी सेमबीदबना चथोक चसिंदा खुदोंग चादबा मायोकनरे हाइरे नेशनल गेम विलेज सेंट्रल स्कूल लंबी लम्फेल सना कैथेलदगी सीआरपीएफ फावबगी लंबी लम्फेल सुपरमार्केट के अकोइबगी फिबम साथीना फत्रे कोम कया मरुम लैबना गाड़ी थौबदा खुदोंग चादबा मायोकनरे आईएसटीवी न्यूज न फंगबा पाउदा नेशनल गेम विलेज जोन 1 की लंबी सेमनबा लुपा लाख कुन लांगोल गेम विलेज की लाख कुन सेंट्रल स्कूल रोड की लाख मरी लिसिंग मरफुद्रा तरेट लम्फेल सना कैथेल लगी सीआरपीएफ फावबगी लुपा लाख मरी लिसिंग मरफुद्रा निपाल इंग लिसिंग अनि तरा तरेट ता निपाल दा काइथोखिबगा लोइनना लंबी सिंग असिगी सिंगलिंग अमसुंग पोट हॉल की तोंगान बसेनफम काइथोखिबसु लैरे लंबी सिंग असी लिसिंग अनि तरा तरुकता सेमखिबदगी ngasi फावबा डिपार्टमेंट की माइकैदगी सेमजिनबगी थबक पाइखतबना लंबी की नाग्यता लैरिबा मियोय सिंगना मतम मतमगी ओइना सेमजिनदुना हौजिक फावबा लैरि हाइना मियोय कयाना फोंदोरकले सिगी मतेक से चाही खुदिंग की इसिंग इचाउक से अनिरक नत्रक अहुमलक थोमबनिना सिगी लंबी से हेवी गाड़ी सु याम चटपनेना लंबी से चटपसुंग याद्रे सी मणिपुर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की इंचार्ज पुरीबा प्रोफेसर विश्वनाथ एग्जाम हाइदोपगी सोइतोबंग अमदे हाइना मणिपुर यूनिवर्सिटी की बीसी ओइरंबा प्रोफेसर एनजी बिजोय ने फोंदोखरे ngasi इम्फाल होटल दा पॉलिटिकल पार्टी की मिहुत सिंगबा मुई सिंगा उनबगी थौरमदा वफमसी महांगना फोंदोखिबनी थौरमदुदा पेटर्न पॉलिटिशियन ओजोय आईएनसी की मिहुत आरके आनंद सीपीआई की एल सतीन कुमार सीपीआईएम की शरद तृणमूल की डॉक्टर इनाउसा शिवसेना की एन तोम्बी आम आदमी पार्टी की मनिहार प्रजा की इलेंद्रो लेसोन बमसु सरुक याखी डॉक्टर बिजोय ने मखाताना एमयू की वीसी पांडे था सुटी पीरे हाइरिबा असि करम फिबम पीरीबनो हाइना चपचाना हाइदबा सुटी मनुंगदा एमयू की वीसी अमा ओइना नागालैंड यूजीसी की इंस्पेक्शन चटपना हौजिक बीसी की चार्ज पुरीबा प्रोफेसर विश्वनाथना करिगुंबा थबक अमत्ता पांगथोकपगे हक लैते पांडे की मथक्ता थिगनबा कमिटी सु थबक तौदबना हौजिकी लैंगाकना पांडे लोकथोकनी हाइबगी थाजबा लैते हाइखी मासी इंस्पेक्शन चलमी चेयरमैन ऑफ the University Grants Commission. Sida takodi ngasagi suti se suti da amaneba. Suti tu da ngasagi te kamu khagyobi dana investigation towing eda masi he must be at Imphal. He must station. He must be available at Imphal during the investigation, during the inquiry. Inquiry kodi mo kasi yawbne. Adu kumbatek amati yawde. सिगुम्बा टेक्निकलिटी में हमसे आइडिया कोई गवर्नमेंट की आइए सिंगल बनी अदु गई तो नहीं ना भी रहा मसी की सॉल्यूशन है वो पूरा भी ना आई याम ना थोड़ा तो व्यू Laibak Ningba Thaubasingi Numit August 13 lakpada Manipur ki Chief Minister Nongthomban Birena Manipur miyamda yaifa paujel pirakle lising samapan marfumathoi gi numit asida Manipur ki thongna pharaba mapari tikan Drajit amasung Thangal General na mama laibak ki damak thawai thaki numit asina aikhoi gi ipa ipu singna mapangan kalaba British ki mayokta maithigani khangna thongna phana lanthengna duna thawai katkiba adubu ningsing halle
अखोई की इपा इपुसिंगना मखोई की थवाइदेगी निंखा तंबने हेना लुमना लौरमी हौजिकी मिरोल अखोइना मरेबाक निंबगी वखा लोल चेनमगा लोइनना कांगलुप फुरुप लाइनिंगना सिंगबदा युमफम ओइबा अखुबा मित्यंग सिंग चामथोकपा ngamgani haire Forest and Environment Minister T.S. Shyamkumar Nasu athauba singi nimit lakpada Manipur miyamda yaipa paujel pirakle Birtigan Rajit Thangal General Pauna Brajabasi amasung atai thauna pabasing aduna mama laibaki damak kathokiba adu kauba ngamloi state asigi apunbagi sakdamda singnarakliba sing aikoi punna leptuna chawkhatpa tangdu laitaba punna hingminanabagi damak wasakminarasi haire Indian Constitution की Article 371 Clause A नत्रगा मसिका मानबा Act सेमदुना मणिपुरदा चनहनबा यारोय फिबम अमतदा इंडिया न मणिपुर की अपुनबा सक्तम थुगाइबा यारोय हाइना कक्सिंग कैथेलदा लैबा नावहनलाई लंपाक्ता वाकत मिफम चथखरे Joint Non-Government Voluntary Organization कक्सिंग अमदे All Kaksing Students Union na punna sinduna sangsun ki bakhongjang aduda Kaksing Kendra ki MLA Y Sursandra UCM ki President Sunil Karam United People's Administrative Council amadi atai lup kaya gi lusing basing susaruk yaki Joint Non-Government Voluntary Organization ki President ke SS Birena India Government na Kanglup kharagi yenglaga atopa Kanglup kaiga da bathabak tawbiganu Manipur da khundari ba chingmi tami isil inauk singda phatanung da thohan baya bathawong zatharoisi Aikoi nungsi sanana laiminasi haiki MLA Y Sursandra Manipur na India da tinkiba asi Manipur thugai biu haina tinkiba nate Manipur gi yaifana ba tinkiba ni tungda kairak pa yaba amadi hauji kairak pa yaba su karimata tawbiganu haiba wafam Prime Minister da Congress ki maikai dagi taksin belaire haiki ngasi wakat mi fampham linge manungda kaksing kaithel da lebe dukan sing thonglo naki potpham phambi ima ibel sing potpham pham nakide Khongjom Circle Maya Paibina Upako Kada Thobal District United Women Development Organization MSU Amadi Chalgapun Sinduna Khongjom Bazar Manakta Laiba Community Holda Wakat Mifam Sathaki Wakat Khongjang adu loiselba matungda Imphal Morelambi National Highway da thoraktuna Human Chain Semduna Khongjang Changsin ki ngasi nung tilpong ani makhairom taba aduaida Imphal Jiri lambigi nungba police station ni manung sanba barak amasung kambirol gi marakta thaupuba gari ama accident thopadagi driver sire handyman sokle laikhidraba driver sigi maming Pradeep Assam gi Tinsukia dagini ngasi CRPF na escort tawduna gas yauna oil tanker sa mahom phojiri dagi Imphal tamna thoklakpada laibak thiba thodok asi nangkhibani British na Manipur thadokuna satkiba numit August 13 bu ningsingduna lakliba August 13 da Coalition for Indigenous Right Campaign Manipur na humudrani thoirak suba Manipur Independence Day pangthoklagani haire kiramasiga mari lena ngasi kwai kaithela leiba apunba iraipa ki mahairoi sinpanglup ki office da pangthokpa paugami pham amada desam gi Vice President oiriba Sirka Youth Front ki co-convener na mairakpam edition na lakliba August 13 si school college sing suti thadokpagi mahutta numit asigi nungi artha horak lebat tungi mahairoi singda khanganana ba 13 August ki thauram pangthokpiyo haiki makna makhatana August 13 da British na Manipur thadoktu na satkiba numit asi Englishing ani tara taruktagi hauraga sirkana Manipur Independence Day haina pangthoktu na lakli numit asiga mari lenana Manipur gi tongan ba school college singda ibadaw pakhang bagi paphal singkhatkani amade Research and Media Cell sirkana puthokpa why pre-merger political status for Manipur haiba journal amasu puthokani haire Numit asigi mapung oiba thauram ining thaulai semba sana jawbana ibudok pakhang bagi papal piral singkhatun hawdokani thauram asi More Jiri amade Assam gi mafam singda su pangthokna ba thaurang taure loinana thauram asi pangthokpa loiraba matungda Manipur gi maru oiba kaithal sing yauna mafam kayada ibudok pakhang bagi papal piral singsu singkhatkani haiki Manipur ni India da merge tawdringi gi marak British na Manipur thadoklamaba matung Manipur ningtamna leiringai ki period da thokiba Manipur ki history da akoida yamna important oiba date sing je akoina khudam oina 14 August Manipur Independence Day 21st September Manipur merger agreement sign tawkiba date National Repentance Day amadi Manipur State Constitution Act chanaba hawkiba date October ki date 18 sibu akoina Manipur National Day haidana sigumba important date sing je observe tawbugi sharuk amoina akoina August ki tang 13 si Manipur akoigi Independence Day si yam punna kana punna pangthok minasi masi thorom pangthok pada saruk yabiu haibo phum si thamjari
Andro Kendra ki manung sana laiba yaripok tulihal da primary health center ama saduna athuba matam da sangaragani haina Forest and Environment Minister T.S. Syam Kumar na phongdokre tulihal Friendship Charitable and Indo Mema Trust na sinduna hantak sahi ki board amadi council na lauba class 10 amadi 12 ki examination da mark pang na phanglaklaba mairoi sing CBSE na lauba NEET exam da pass tawraba tulihal ki mairoi sing amasung national ki thakta gold medal lawraklaba sanaroi sing pukning thogat pagi thoram da minister na wafam asi phongdokibani Azad Higher Secondary School la pangthok ki batawram aduda minister na makatana Andro Kendra ki Naharul Singh mahining thina hairaba lausing lairabadi laiminari ba phurup masel nungsi sanana chakhat palambida yang na chatpa ngamgani haiki Narendra Modi na lusingba NDA lengak na miyam da minam ki ba thawong singi mayokta CPI Patsoi Local Council na yaning da ba miyam gi khana ne ba mifam ama khamnam lerak community hall da pangthokre CPI Manipur State Council ki makhada chatharak liba campaign na CPI gi lusingba Dr M Nara State Secretary L Sotin Kumar Deputy State Secretary Enjoy Kumar All Manipur Nupi Marup ki President TS Saki Susaru Yake Dr M Nara na Prime Minister Narendra Modi na center da lengak lakpadegi chahi mari asida semgani tawgani haina pikhiba thajaba sing miyamna hojikti minam bani khanglakduna party asigi mayokta leibak miyamna leple miyamge khandaba chanjau paiba corporator sing yokhatpa GST na hingbagi lambi thadat kiba asigi mayokta achetba phirep ka loinana BJP ki mayokta lemina bagi matam oire haiki Patsoi da laiba Kaisam Birzet High School ki founder Birzet ki nipalak soba laikhidaba ki ningsing thorom nga si school adu da pangthokre thorom ga mari lenana handak fol haido kiba class 10 gi parikya da mark phang na phangduna mai paklak laba school adu ki mahiroi singda sale amadi certificate piduna pukning thogat khre subject letters adhan mangamba oja singda su manamathum piduna pukning thogat ki ngasigi thorom adu da Patsoi Kendra gi MLA AK Mirabai Birzet High School ki donor ke Binod ZEO Zone 1 Suseta Khumuksam nam aro iba miyoi sing oina saruk yaki MLA AK Mirabai na hauziki matamda mahiroi singbu takpi tambiri ba oja singda mahiroi singna phusaibagi thabak chatharakli ba asilaibak thibani mahiroi singna matam pumna makta oja singbu ikai khumnaraba matamna mai pakpa miyoi oigani Birzet High School gi library ama mahaki local area development fundagi saragani haina MLA AK Mirabai na phongdokhi खरबा ग्रुप एकोइना जनरल कोटा दा यावदुना आईएस फंगिबा तोंगान बा कैटेगरी दा यावदुना ngasi होनरिबसे मसी नखोइसु ओइरोइ हाइनिंगाइ लेते अदुना नखोइ पुनमक स्कूल सिगी लेरिबा फाउंडर की फैमिली न पीरिबा खुदोंग जाबसे मसी नखोइ खत कारोइदबनी Sanamahi ahong khong singba haibasi atopa phurup natraga liningi matau tamduna pangthokpa natte matam kaya namsinduna thamluraba laibaki masil amabu amuk hanna hingat hanbani haina lining thau sanamahi sanapung na phongdokre Manipur Press Club ta pangthokpa pawgami pham amada lub asigi advisor warepa namairakpam sana miyoi kharana thoram asiga mare lenana sanamahi mapal thokpa yade haiba wafam thamlakpa thengnare sanamahi mapal thokpa yade haiba asimak lining asibu namsinduna thamnaba amadi Lining asibu miyam da khangandana ba hotnabada chauba khuraulang amani haidaba ngamloi ngasi mag aikhoigi lining asida miyam na chamamnaba kaya leiri masi pumnamak puya mai thakibagi jaithengni haiki Hongkong singba silibasi lain dong sanamai sanapung LSP nani adu di sanamai Hongkong singbada marai khara lae habisidi akhoigi siliba organizer team akhoigi LSP gi loop asida formation ma pidana hekta makhoina pamba makhoina injan ba loop abara injal laga public discussion है ना तोरम बसे public discussion जम live थी बने बा public discussion और गदी मायाम चेबा पुनो पियु मतम चाना पियु अदगी लाइब मरु इब थौपाइ बसिंग उकल पियु अमा पियु लोइन पियु
mayam pira kan discussion to gudab deba apu ko maru gatang mukhoina sida phamamaga sanamai ong kung ching bari yaning dia na phongdok phasa yamna lebak thibani Thobal Kaithel Manungda Kaithel gi Makha Amadi Mathakta Phamliba Ima Bel Singda Karimata Khangandana Thobal Municipal Council la Nauna Sajilakpa Plot Sing Kaithel Phambi Ima Singna Akai Atoi Thokhan Khre Kaithel Phambi Singna Thobal Municipal Council Phaba Khongsat Amasatuna Yaningda ba Phongdok Khre Thobal Municipal Council na Kaithel asigi Gate Mayada Anoba Potpham Ani Sagalakibani Karigidama Kaithel Ani Asi Sagalakli Bano Haiba Kaithel Phambi Ima Singda Khangal Lamdabadagi Khoisaunarba Ima Singna Amang Ata Thokhan Kibani Kiamgai pal ahan bithong atuba matamda loisin bina ba JSC against the prolonged non-completion of pal ahan bi bridge na sinduna Kiamgai haibong makhong community hall da miyamna wakat khongjang jangsin khrei miyamgi kodong zada ba asi atuba matamda loisin biu hiramasiga mari lenena ba department ta memorandum pisinna ba warep sulau khrei Paswai Kendra gi manung dalai ba club mangagi apun ba United Clubs Development Association ko ba apun melup ama sem kre yang komle rak dalai ba YLDC community hall pangtok pathara maduda Paswai Kendra gi MLA AK Mirabai Manipur University ke College Development Council ge director oiramba Professor N Mohendro Imphal West ki upadhyaksa NGB Mola Susaru Yaki MLA AK Mirabai na ikuina lanai oina thabak ama tawbadagi di apun magik pangalama oina thabak tawbana mai pak pahengani ngasi punsilliba club sing asina lamdam asiki chawkhat thawrang maru oina naharol sing yaipana ba thabak tharamda achawba mateng oiragani tungdala kadaba thabak tharam singda mahak masamak yauna kendra sigi local body gi mioi singa punna satmina si haiki Eba asidi damata akaba lamdin mera ulakko yana gogi damata laiba praja asino kusam nare harga ekoi samaj asidi damata tawya tabak mayam amalei Innovation product ideal na puthokpa minerals added packaged drinking water IKRA Lampel Sana Kaithela Laiba IPR Give Office the Puthokre Thoramadu da Chingai Kendra ge MLA Khasim Basum Pungyar Kendra ge MLA ke Laisyo Susaru Yaki Mapalamdagi lakpa pothok sing hengana ba lamdam asigi industry lingliba singna hodamina batsangi haina Laisyo na phongdoki MLA Khasim Basum na Eric Laisyo hairaba singna masana masabu thabak bijanabagi thabak paikhalakpada aikoi khudingmak na pungning thogat phamtho I haiki Angangsing ijasing khangde megi macha khangde naron singsta encourage every tawba yaadu tawruga karamana step losira haina namdaba singdu la koina su chitung ore su help tawnu ba haina koina mudi public service prajagi seva tawni haisini every pesai ki tamang sunade adu somaina karna thaba khana singsta koisu encourage mengi tamba haina koisu masida support tawnu ba koisu lepjabni Kaksing Kendra ge MLA Y Surchandrana Mahaki Local Area Development Pandagi Bijoypur Khulgi Imung Singda Yumkup Nanaba Zinga Yanthokre Mahaki Mayumda Pangthoki Bethoramadu da BJP Kaksing Mandal gi President Khetri Mayum Sauba Secretary Organization Naurem Samusu Saru Yaki Moirang Kendra ge MLA P Sarachandrana Mahaki Local Area Development Fund gi senphamdagi tongan bachakwa tharangi thabak sing paikhat aba yanthokre Sribon Youth Development Organization gi sangsanana ba pasang mamang lekai gi community hall Kwakta Ward number Nepal gi public ground semna bagi senpamsu khusinaki Laingak yauna mari leinaba authority kaya na lamdam asigi tanglaba poni sagol yokhatnaba wafam kaya khanabaga loinena masibu yokhatnaba thausil thaurang kaya paikhat kani haikrabasu ngasi phawba thabak ta onthok tabana prithibhi da tanglaba sagol makalama oiriba poni ngasidi lambi da siduna leiraba phawba yangsin binaba leitre ngasi ayok Imphal Police Station gi manung sanba kaisampat leima jam laikai mayada tidim lambi da poni sagol amat lambi da siduna leiramle Angan ba ayukta miyam na sagol adu mafam adu da siduna leiraba thengna rakhibani matau karamna siram lebano haibadu di japsaba khangma ngamdre mari leina ba authority na asiba sagol gi hakjang adu matam koina lokhatana laiki tungda People for Animal Manipur na sagol adu lokhalaga DI laboratory sanjen thongda postmortem tawkhre Imphal Police Station da FIR ama register tawduna sagol mapu amadi sagol adu thomlam leba gari adu gi maramda thigatpa hokre hairi Hayang pangthokada ba 13 August ka mari lenana Worker Union Manipur amadi IMC ani na khosamna dununga si MG Avenue amadi thangal kaithel gi mafam singda lamtu sengdokpaga loinana poster campaign pangthokre amot pa hundok labadi lupa chamanga fine thigada bani haiba miyamna khangan khre Worker Union Manipur President K London na iramdam asigi damak thawai na pontha pi khraba ipa ipu singbu ningsingba amadi ikai khumna ba utpo oina luna na thamna ba thabak asi pangthokpani haiki
City Sibuhan Luna Tamnabagita, City is Libiriba, Amadi, Manipur Libiriba, quite Kurimanga, Koi Shai Shana, Shaggy responsible among Galona, Koi City Siluna Tamsi, Karigumba, Mapam Sada from the Lambida Kay, Quina Moraka and Tomba, Taragati, Matu Municipality, Corporation Logi Matuina, to pass some fine Toba, Lorna, Ahingama, Ma, look up to Tambagi, Rules Sado, and Koi Soidana. Workers in Manipur, and single in Madu Kontang, the local second Maramana City is Luna and Tamna public Kurimang Corporation, Piminas have welcome to Tanzari. Moirang Kendra Manung Sanba, Ang Kalawai, Kungangi, and Midangi Matam Damian, as a toxas Tobadanungaina, Makalaka, Amadi Awang Laki Mapam Singdama in Alhanaba, Moirang Kendra Progressive, Franki Makada, Ankalaka, Street Lamb Development Committee in Sinduna, Tabak by Katpahau Kray, Progressive Franki Makaidegi Tongam Santina Electric Bulb, Amadi Wiresing Committee the Kusina Kray, Toromaduda. Hanagi Upapradhan Tombi Progressive Franki Advisor Modu Yauna Mioy Kayana Saruk Yaki Tongam Santina Miam na Ayaba Pirabadi Kulasi Pungkunmari Yum Tong Kuding the Maingalhan Badanatana Santok Lehan Bakul Ama Ohen Bayagani Haiki ISTB channel Pumna Mag data entry Tobana Maram Oiduna Hayang Ayupung Taramatuidagi Miam na Toram Yang Bada Kudong Sada Bakara Mayok Naragani Masiki the Mag Network Asiki Toram Yang Bidi Basingna Waro Bidanaba Network Asiki Maikay Degining Singzeri Hosing Maraktan Black Amatang Lauzari. Why try hard? Blue Sands London by Design store now opens at NGS Building number 78 Changangai Airport Road, Imphal. Contact number 7085916280. Enjoy the tastiest bread in town. Manufactured with the highest quality in the most hygienic bakery in Manipur. White bread from Likla Bakery, now Manipur's favorite bakery. Hakchangi labor solakpadagi produce siraktaba, hakchang choktarba, tumba chaba yaraktaba, khong hama nungaraktaba singkidamat, amatta ngaraba upaidi, Jolib syrup, amasung Jolib capsule wo changmina sinabiyo. Goods and Services Tax GST da register tawiraba taxpayer khuding makna matam chana GSTR 3B monthly return file tawiyu July thagi GSTR 3B return file tawbagi aroiba numiti lakliba August gitang kundani sale changdana return file tawnabagi damakta Old Guwahati High Court Building North AOC Department gi Facilitation Center da lakpiduna return file tawiyu Kanganjariba Department of Taxes Government of Manipur. Break itungda taramna oksari makataba pauda Ngangkhalawai Jila Parishad ki manung sanba Tronglaubi tera khongsangbi Gram Panchayat ki manung sana Tronglaubi awang kenel lagi Pigal Mol Khol Fawagi kenel gi nagyata Chinese tikpambi lising amarom Jila Parishad member Kanan Balana lusing duna thakre Kanan Balana Bisnupur DC ki makhada MJNREGS ki makhada thabak asi paikat pani Upambi sing asi hingnana ba khunja singna punna hot amina si haike India ki Independence Day thoram boycott tawbagalena numit asigi ayuk pung mga dagi nungtil pung mga phawba KCP MJC na general strike tawragani lauthokre lub asigi Department of Publicity and Propaganda Secretary Ningthem gi cherol amana numit asida makhal amatagi harau kumai pangthok bigano tangai fadana medical electricity water supply fire service press media amadi lining lai solga mari leina besingi oinade komthokani hairi Akoibagi Pibam Ningtina Ngak Sanduna Amadi Kahendana Tamnabagi Pandamda Primary School Lagi Higher Secondary Thak Pawpada Awareness Program Ama Idang Bamaka Primary School Gi Eco Club Amadi District Implementing Monitoring Committee Bisnupur District of Punduna School Aduda Pangthokre Thoromaduda School Gi Headmistress Rita Devi Yauna Miyoy Kayana Saruk Yaki Resource person oina N Santikumar na honglakli ba mahusagi akoibagi Pibam asi ngak naba hotnabada mahiroi singda su khangan mamathau tai phongdokki Punna khana binaraga akoi buki people se phaglan da bayati haisigi adu campaign mani environment phatragadi hakchang phararoi hakchang phatragi life tamusu yaroi paisa paisu yaroi Bisnupur Higher Secondary School dasu Environment Awareness Program pangthokre Thauramadu da school adugi Principal W Hemapati Vice Principal N Jayanta Kumar Senior Lecturer N Ibocho amade Resource Person oina N Santi Kumar na saruk yaki
India da library gi ihau sagalamba Dr. S.R. Ranganathan gi chama kuntaruk suba mapok kumon thoram ga mari lenena library de gi thoram pangthokre Manipur Library Association Malana JN Manipur Dance Academy ge kusamnaduna academy asigi Priyogopal Sana auditorium da pangthokiba thoram aduda academy asigi vice chairman Thoidingdam Tombi Hanagi vice chairman N Tombi amade Malagi president T S Saubana singba miyoi kayana saru yakhi Malagi Hanagi president L Sobitana library karam na haurakhi masina karam section da kana bapi amade mahiroiga library ga laina gada ba marigi matangda wafum gaya phongdokhi NSS ki nimit mangani sumna sathagada ba camp Moirangi Advanced Intermediate College da haukre NSS unit wana sinduna sathakiba swasta pakhwara haiba timna pangthopa camp asina uchara kaya thabaga lenana career counseling leadership program blood donation singba kaya pangthokadauri ngasi hokdopagi thoramda college adugi vice chairman Dilesor vice principal Swami Chandra yauna miyoi kaya na saru yakhe volunteer chanirom na saru yagadauri ba camp hokdopagi thoramga mari lenana lecturer M Biseswari Devina plastic na society da manghalibe singi matangda wangangkhe Kanglai Park loina silon apun mamarup na sinduna tha kudingi puthokada ba wareng amadi saireng yawba journal amangasi takil daleba panchayat ghar da release tawkhre ngasigi thoram aduda Imphal West Jilla Parishad ki upadhyaksa NG Bimola Kanglai Park loina silon apun mamarup ki president Tiam Ongbi Silai Melaima takyal gram panchayat ki pradhan Khaidem Priyobala Vijay Govinda gram panchayat ki pradhan Salam Pradeep amade Sahitya Academy awardee KS Priyakumar na chingbana athoiba mithunglen sing oina saruk yakhe Thawam ga mari lenana Kanglai Park loina silon apun bamarup ki president Thiam Ongbi Silai Malaimana tungi haurak liba naha oiraba aiba singbu makhoigi phida ama pinamba journal asi phongbani haikhi KCP gi lanmi sanglop miyam gi phingang lanmi gi taramari suba mapokomon August 13 doina lakpada Westya lamdamda lairiba furup sing apunba Westya gi yawo lanmi sing amadi leibak miyam gi mafamda lup asigi chairman KSS laba maitaina yaipa paujel pirakli chairman gi paujel asina ngasi India amadi Manipur gi marakta linariba senmit lon amadi lesem lon gi mari asi mapu manai gi marakta lainaba marini Asigumba mari asidagi thoklakpa power relation aduga haukiba sahi khara sida thokiba leibak ki thokdok wathok singa kari mari leinai leibak miyam gi mahut sinduna lairiba MLA minister sing asuki matik sonjai makhoina lamdam asigi miyam gi ihul aningba amade apama khanglabasu miyam gi damakta di karimata tawba ngamjade haifam thokpa tawfam thokpa chumba amata haiba amadi tawba ngamde masina makhoina miyamda hanjin oidaba amadi namthak tawbada ikaiba khangdaba makhoigi machat ama oirakli Delhi ki yathang Indrabadi makhoida power sinaraklaroi haiba kibadagi aranba wafam ama Delhi na chumi hairabadi aranbani haiba khanglabasu haiba ngamjade masigi chapcharaba khudamdi Manipur University ki wathok asisuni hairi University asigi wathok khaktana tana leibaki atai wathok lanthok sing aruba wafam kayada aikoi masel tokhai tanaduna amaga yengthina halaba pumnamak asisu Delhi ki khuzil thorang na thoanba ngaktani haina maral siri Ayush ki oiba lemna layeng bagi camp ama Tera Bazar da laiba Ideal Club da pangthokre Sagolban Moirang Leirakta laiba Ayush Care Wellness Center amade Ideal Club na punna sinduna pangthokiba camp adugi matangda Ayush ki Medical Officer Dr. Merina ana layeng bagi lamdam asigi miyamda Ayush ki kanaba phanganaba camp asi pangthokpani haikhi IMC Ward number 19 gi Tarelak Suba Councillor Meritorious Award yanthokpagi thauram Wangkhai Puja Lampak Community Hall da pangthokre thauram adu da Huidrom Bikramjit ZEO Ramba N Chauba Sahitya Academy Awardee Rajen Toijam basu saru yakhi Ward asigi manung da laiba CBSE board amadi council na lawba exam da mark wangna phangduna mai paklaglaba mahiroi singda khodol tamduna pungning thogatkhi Senior Social Group Kurong Makong United Club Council of Youth Welfare Sayang Kurong Makong Women Development Committee Lamjing Seba Maira Paibilup awang amadi makalakai na sinduna Sagolban Sayang Lambida nominin sumna sathagadaba Social Service Kamari lenana lamdam adonggi senior citizen singna uchara kaya thakre Mamang thada ISTV News da sandokhiba uripok disiro talaibi masagi kidney animak fail orabi SS Rameswari da members ani yang kaitaruk laiba dedicated WhatsApp group Manipur update na mahaki layeng da sisinanabagi damak lupa lising kun mangas supna marfu mateng pangkre WhatsApp group asina ngasi phawbada tola taraba madi tongan ba akan malaina kaya galoina na hingliba mioi singda mateng pangduna lakle
Haukiba August Manga dasu Kuntrakpam SC Manung Sana Laiba Ising Tenbida Laiba KSIS Azit ki mafam dasu Selgi Tengbang Pi Kibelai Krei Makata nasu Tola Tarabasingda Mateng Leptana Pangkigani Haire Ukrulgi halang the Saba States ama ADC Ukrulgi member Pauting Basumna ngasi sangga krei Tauramaduda halang kulgi headman W Huileng NPF Ukrulgi General Secretary Yangmi Ronda Youth Wingi President and Athing Susaru Yaki Kulgi States asi Taramari Suba Finance Commission gi makada sakibani Thanga Kendragi Kathinungai Gram Panchayat ki manung sana laiba laupari kun lomgi ising piri ba akoi lokong kendra asigi MLA T Robindro gi matenga loinana lomi singna tengba hokre khongasi matam sangna tengthokta bana laupan bada khodong sadaba mayok naduna lakhibani Thobal Melaground Maya da laiba Gaura Singmai Nongpok Singi Singkhong da lairamba haujikna mathau tokhidraba Standard English School gi Pata School asigi secretary kam principal oiramba Thobal Khunau dage Eldananjoi Koba mioi amagi mingda Pansil lambadage miyamna yaningdaba mifam ama Thobal Kaithel Makha Multipurpose Community Hall da pangthokre Thobal apun malum na sinduna pangthokiba mifam aduda Thobal Municipal Council gi councillor sing amade Maira Paibi singsu saruk yakhi School gilam masi school salai drabani na Thobal miyam gilam ohen bahai bayaw na tongan bawarep sing laukre. Ministry of Culture ki makhada Northeast Artisan Forum na sinduna nimit mangani sathagada ba warili ba kumhai soibam lekai de leiba forum asigi office da pangtokre. Udokpagi thoramda thabaktagi potharaba ICP Dr. Soibam Ibosa Manipur State Kala Academy ki Secretary L. Bisorjit IMC Ward number 22 ki Corporator Nongmaithem Kumudini Citizens Club ki President Oinam Priyo Kumar Susaru Yaki Chawyama Higher Secondary School Thobal na sahi asigi oina National Service Scheme NSS Unit 1 amadi 2 gi numitare ni sathagada ba special camp ma school adu da hawkre punna mahiroi nupanu pitsa mana campus da saru yari Campus da leadership skill, disaster management, NSS amade NYK, HIV and AIDS amade goal setting habihiramda resource person singna wangangani campus ga marilinana Thobal Kaithel yauna mafam kayada lamtu sengdokre hogdopagi thoramda school gi principal L Damodar program officer unit 1 W Biren amade unit 2 gi officer Dr. A.K. Priyo Kumar yauna khunja kayana saru yakhi campus gi maru oiba wafam kaya program officer W Biren na phongdokhi Kumbi Kendragi Manung Sana Laiba Borayang BCP gi Manung da Laiba Laingau bi lambi asi matam sangna sembidana lairakpa adu ngasi Laingau bi maitai inat kamal lupna lambi asi simjinbagi thabak zathakre Hauzik thabak ki paw mo pizare Ngasi thabak ki pawda Mission for Economic Empowerment of Artisans and Craftsmen Manipur gi oina contract ta ahangba fam khara kauri famsing adudi principal IT professional junior IT professional senior professional designer accounts professional personal assistant to CEO amade multitasking staff kampion ne sahi taranipal dagi kuncha phawgi manungda leba miyoi singna August ki tang kunma thoi phawgi manungda darkhas tharak pa yagani parikya center Imphal da oigani Indian Air Force ki Group Y ki tongan ba pham kaya lawgadawri yamdrabada class 12 pass tawba sahi kun phawgi manungda leiba miyoi singna September ki tang amagi mamangda darkhas tharakpa yagani Indian Bank ki professional officer khara lawgadawri class 10 dagi graduate pass tawraba masagi sahi kundagi kunthra phawgi manungda leiba miyoi singna lakliba tang kuntaret phawgi manungda darkhas tharakpa yagani parikya center Imphal oigani haire Mathaki thabaki pausing asigi akupa marol babu paradale ba job center tagi khangba yagani makhata ba pau amuk bizari Sanamahi inat lining loina silon apun melup na sinduna anirak suba mapugi mingkai lobugi thoram haying kongbal ufong yumpham gi lining taw sanamahi gi masaigonda pangthokre thoram adu dalup asigi lusing purel ningthem jaw thongnawjam sonamani naurem amangba susar yakhe Handak Tamenglong giching ningkai bada laikhidraba imung manungi miyoi singda ex gracia lupa lak mari pibaga loinana relief material sing imung tarahum doida yanthokre ngasi pangthokiba thoram aduda SDO Tamenglong katam thai phaiga kangmai People's Resource Development Association gi secretary L Suranjoy Action at Guwahati gi program officer Rehana Su saru yakhi
Lukram Lera Youth Club ki numit humni sathari ba yang mari suba foundation degi ngasi nini sanba numita state level painting competition pangthokre class 6 tagi 8 fawagi kanglupta St. Joe's High School gi Daulas lamba mayum na ahanda Pitambara English School gi Martin Tongbram na ani suba regular English School gi Moirang Them Toitoi bana ahom suba takre Class 3 degi 5 pawagi kanglupta Ramkrishna Mission School Sagonman Salam Laikai gi Guinness Salam na ahanba Krishna Mission School Uripoki Lamlabas Sinam RK Sanatumbi Devi Vidyalaya Ginathiam Josinana Thartakre National Institute for Empowerment of Persons with Multiple Disabilities Senaiga All Manipur Disabled Handicapped Persons Development Agency Singjamai Singamakha Khatri Lekai ka kusamnaduna pangthokiba nimit inigi District Level Conference on Transition Skill and Preparation Manipur Press Club Taloisan Kray Thormaduda P Kamras Y Betchaubi Khatri Pratama Amade Tongbram Romeo Susaru Yaki Bangladesh Manipuri AIB Padmanmani ngarang laikhidre masagi sahi humdrama thoi sukri AIB asina Bangladesh Manipuri lol amasung sahitya chakhodhana bakan honarami mahakna Bangladesh Manipuri Sahitya Sangsad ki president oina lising masamapan marpudra humdoi dege lising masamapan marpudra taruk phawba thawpurami mahakna laikhidaba asida sahitya thokpanglup Manipurna awa phongdopagi mifam amanga si pangthokre AIB asina laikhidaba asi Bangladesh ta nupi AIB singi menkhatpang amlaroidaba ahoba ama lehoragani hairi PSE Ukrul Division Nehru Yuba Kendra Ukrul amasung Toloi Higher Secondary Academy gi NSS unit na Taloi Resang Youth Club yauna swasta gi matang nonggi oiba seminar amangarang Toloi Higher Secondary Academy da pangthokre thorom asigi sarogoma oina khongsat amasu satki Youth for Sense Kangabong Maistam Laikai na Fitness Center amanga si hangdokre thoramaduda BJP Manipur Pradesh ki Vice President Orambati S Dadumani Center asigi Secretary Laistram Lanchenba Jilla Parishad Member KS Rajmohan Pradhan Upendra Susaru Yaki Hauzik sanabagi pau amuk pizari Tehran da pangthokiba handak da pangthokpa ahanba chahi taramanga makhagi Asian Wrestling Freestyle amasung Greco-Roman style da bronze medal panglakraba Manipur wrestler Khundongbam Loya ngambangasi South Poiro Khongjil Welfare Club na SPWC ground da harau tayam na okhrei Thoromadu da Tulihal Jira Parishad member ke inausa Pradhan MD Khalif Khundongbam High School Telauchana gi Jilla Parishad member A Jamini Susaru Yaki Croatia da pangthokiba World Cadet Wrestling Championship da KG Yankai gi kanglupta silver medal panglakraba Hairok tagi Laistram Saiwan Maitei YBC Club Hairok Part 3 na ngarok thelna harau tayamna okhrei Thoromadu da Education Minister TS Radheshyam Jilla Parishad ki Upadhyaksa T Nungsi Susaru Yaki Hauzik makhataba sanabagi pau poya ningthaujamdagi amuk phangbigani Marcy T. Ice Amadi Y. Sudesh Kumarna Ani Suba Yonex Sunrise is 11 badminton tournament ki Sahi Tramanga Makhagi Nupi Masa Amadi Nupa Masagi singles ki title Lokre Manipur Badminton Association na Sinduna Tha Sigitang Taradagi Nupi Masa Amadi Nupa Masa Badminton Sanaroi Sa Magahumpumapana Saruk Yaduna Dem College Campus Leba Manipur Badminton Association gi indoor hall da Satarkiba Ani Suba Yonex Sunrise 11 badminton tournament ngasi lotion kre Loisan bagi thoramda Manipur Sarkar gi Director General of Police LM Khote Sai NRC Manipur gi Director Francis Marwin na thoramapu sing oike Satharkipa tournament asigi ngasi sankipa sahi tramanga makhagi nipi masagi singles ki roiba matcha Marcy T Ice na Sagorika Enbu set ani sino kunma thoi taramanga madi kunma thoi taratre ta maithi biduna title laukibani nupa masagi singles ki sankipa roiba matcha na Y Sudesh Kumar na A Mangalbu set ani ama kunma thoi taratret kunma thoi amadi kunma thoi tara nipal da maithi biduna title laukre Men's doubles ki sanaki boriba match na AK Boni amadi K Rabi Shankar gi Zurana G Rajesh amadi Saikhomba gi Zurabu set ani sino sahi tromdoi makhagi nupa masagi sanaki boriba match na TS Matic na N Abinash pu set ani ama sahi nipugi men's doubles ki sanaki boriba match na Dijango AK amadi
टी आइस तोंब की जुरा ना एन प्रेम सानमदी सुशील की जुरा बो सेट अनि सिनो सही 13 मखा की नुपा मसा की सानखिबा रोइबा मैच डेबर बर्टना कियो भियो बो सेट अनि अमा अमदी सही 15 मखा की नुपा मसा की डबल्स की सानखिबा रोइबा मैच आइस रोहन कुमार अमदी के आइस अमरजीत की जुरा ना वाई हेमजित अमदी वाई सुदेश कुमार की जुरा बो सेट अनि अमदा माइथि पितुना टाइटल लौखरे सथर की टूर्नामेंट सिंग असिगी विनर अमदी रनर्स अप ताखिबा सानरोइ सिंगदा थौरम बापू सिंगना खुदोल पोट का लोइनना सर्टिफिकेट अमदी सेल की मना पितुना पोंगिंग थगतखि संगाई जिम खागेमपली की मुटुम अमर अमदी यूनाइटेड जिम मणिपुर नौरेम थोंगी एमडी साबा साहाना मंगा सुबह इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप की मास्टर अमदी जूनियर कैटेगरी की टाइटल लौखरे बॉडी बिल्डर्स एसोसिएशन ऑफ इम्फाल वेस्ट सिंधुना ब्रिलियंट कम्युनिटी हॉल नौरेम थोंग सामू समदा मंगा सुबह इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप पांगथोखरे थौरम असिदा सेंगमाई केंद्र के एमएलए हाइखाम डिंगो बॉडी बिल्डर एसोसिएशन ऑफ इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की प्रेसिडेंट सापम जोई चंद्र ऑल मणिपुर जिम्नाजियम वेलफेयर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट एस थंबाल शर्मा अमदी अतई मियो क्यासु सरुक याखी पांगथोखिबा चैंपियनशिप असिदा जूनियर कैटेगरी दा यूनाइटेड जिम मणिपुर नौरेम थोंगी एमडी सभा साहन अहानबा इंद्रा याइसना खुंबोंगी एस प्रियंकरना अनिशुबा सलाई बॉडी स्कल्पचर की एनजी सदानंदना अहुमसु पोजिशन ताखी मास्टर कैटेगरी की कांगलुपता संगाई जिम खागेमपली की मुटुम अमरना अहानबा पांखल जिम की टीएस रमेश कुमारना अनिशु पोजिशन ताखरे सीनियर कैटेगरी दा यूनाइटेड जिम मणिपुर नौरेम थोंगी एल नेताना अहानबा कांगली फिटनेस सेंटर सिंगजमई की स्वेबम रोबर्टना अनिशुबा संगाई जिम खागेमपली की मुटुम अमरना अहुमसु पोजिशन ताखी मणिपुर की सिचुएशन गत इरान देश में आमोदा तवी का लेवाकी अतंग अतंग लेविश में आमसी मतलब करना वाइना भाई ऐसे शोर को भी वाइना फल लगे लगे खाई में सिखा रहा है भाई तकी मती हजाम सिखा वाकल सिखा नाना तकी मती मरी लेंगे मरी ना भाई आज अगर मणिपुर में लेंगे पूरे में वरना नहीं पृथ्वी तुम बदले लोगे कोई हजाम फल लगे इस्लाम देखा वो हुयल लालोंग थांगता एसोसिएशन मणिपुर न पुन मेडल सामग सुमननी फंगदुना अनिसुबा थांगता फेडरेशन कप की ओवरऑल टीम चैंपियन ओइख्रे थांगता फेडरेशन ऑफ इंडिया की मियंग मखादा स्केटिंग रिंग स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन सेक्टर 10 दा थास की तांग मापल की नुपा मरी नुपी थांगता सनरोई सांवा यांखिन सरुक यादुना सथरखिबा तरीसुबा थांगता फेडरेशन कप ngasi लोइसनख्रे हुयल लालोंग थांगता एसोसिएशन मणिपुर न गोल्ड 34 सिल्वर कोनिथोय ब्रोंज अमा पुन मेडल सामग सुमना अनि फंगदुना ओवरऑल टीम चैंपियन ओइखिबनी जम्मू एंड कश्मीर थांगता एसोसिएशन न गोल्ड कुलहुमदोय सिल्वर 35 ब्रोंज 13 पुन मेडल 34 फंगदुना अनि सुबा ऑल महाराष्ट्र थांगता एसोसिएशन न गोल्ड 5 सिल्वर 5 ब्रोंज 3 पुन मेडल 33 फंगदुना अहुम सुबा ऑल त्रिपुरा थांगता एसोसिएशन न पुन मेडल 3 अमदी ऑल असम थांगता एसोसिएशन न पुन मेडल 5 फंगदुना मरी सुबा मदी 5 सुबा पोजिशन ताखरे थागसरी बोयाय मखाता ना ngasi नोमगी ओइखिबा इंगासागी पाउ अमुक फंगबिगनी एनवायरनमेंट डायरेक्टरेट की फंखिबा ngasi ओइखिबा इंगासा मदी नुजुगी पाउदा ख्वाइदिगी साखिबा सेल्सियस डिग्री 39.52 ख्वाइदिगी इंगबा सेल्सियस डिग्री 33.02 नुसित यावैसिंग मनल की सांग मैक्सिमम दसादा 34.94 मिनिमम दसादा 53.13 ओइखे ngasi gi nong suki bagi sang 35.13 मिलीमीटर ने हौजिक अरोय पदा मरु ओइबा पाउ अमोक गुरुमयुम जितेश्वर यावना मियोय मंगा सिक्योरिटी फोर्स ना फाखरगा चथकिबा अरोनबा मिहाट सीबीआई नत्रगा एसआईटी ना थिगतहनबा मफम कयादा खोंजंग जंगसिनख्रे इंडिपेंडेंस डे थौरमगी मांगोयना ना डिस्ट्रिक्ट पुलिस सिंगना अकनबा चक्सल थौरंग लौखटले अमदे इम्फाल मनुंगी मरु ओइबा लंबी की मफम कयादा मरी लेनबा डिपार्टमेंट ना पियंग संगबा वाटपदगे नोमा नोमगे फिबम सोक्सलकले ngasi yo nadi ISTV na pizza ba manipuri pau matang asita loisinjari miyang tabiri ba pumnamakpo amuka na kurumjari